tong furo thum sa klai na bagay korang rekha bubagra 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 deprasarok oroi poroi ing tong furo deprasarok oroi poroi ing tong furo jengno sojana bagai korang rekha bubagra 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 didine ta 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 didine ta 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 bagai mukti khiklayai thanchani halogo halok manjui Niniani bagai mukti khiklayai thanchani halogo halok manjui kakalabui chiri khogi tango nini ani bagai bubagra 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 ta khusho bukuksho Hancha shimino diprasani lama Hancha shimino shini langma Hancha shimino diprasani lama Hancha shimino thinani lama Hancha kirkhe bevak mana Jini dofa, tisra dofa jini dofa jini dofa nini busani bagai ani busani bagai chini tiprasha dofani thinangni bagai bhaidi jung jotono thanjauna shuano Chagri chagbo bole sanya thansa simse bole nayo Tang chagri chagbo bole sanya thansa simino bole nayo kakalabui chiri khogi tango nini ani bagai bubagra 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 deprasarok oroi poroi ing tong furu deprasarok oroi poroi ing tong furu jengno sojana bagai korang rekha bubagra